I le suafa manu malo lo tātou alii o Iesu Keriso. E watu ai le lima o le whātalofa ma o whaalofa atu i le nei tae au ma tangofie. Ia o se tae au pa ia ua whaia e le atua mo i tātou te tāpua iai. Whai mo le nei awanoa tā ua ma le mawalunga. Whai ai au ma ala wina ai lo nei tangata whatau waa e whai matofi. Tā ua tofi launga. Tono le malu tāpuai o le Etena fau. O maia o le atatou tāpuai atu i le atua. I o tau vivi atu i le alii. Vivi atu ia o tau au auna le alii. Vivi atu ia i le suafa o le alii. Ia vi ia le suafa o le alii. E afua mai le mea lua e ai le la. E o atu le mea ngoto ai. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. From the rising of the sun to its setting, the name of the Lord is to be praised. Let us all praise the Lord. Tātou te talo. We tremble at the presence of the Lord, for thy works are mighty and amazing. With grateful hearts we adore and praise you, our triune loving God. Secure our faith with the anointing of thy Spirit, as we go forth in making disciples of our nations. In Jesus we seek refuge. In Jesus we worship and pray. In tete yo rumal tangata na e whaia, ua e pa ia mamamalu silsiliese la ufio. Le atua toltas pa iae, ese alanga o mnutu manganga, suia Lord. Mana yo matu wola. Pamanuia i le neisa uninga, mtiva le iloa, ai alofa tamaa. Kutupupu ina le vai e ala i lo wanganga pa ia. O Iesu Keriso e to manga ai mea uma, mātou te talo mavala au atu ai. Amene, amene. O le tātou vivi atu i le atua i le pese valus fulmalitasi. Valus fulmalitasi i le viinga o le atua.
Ya. Maulunga pea le alofa maranga lei o le tua nei taeau. Maile, a matanga o le nā foi. O ia so waru tu so ia o maile, a matanga o le nei kwa yaso. E ui ana o loo wa aia pea le. Tele o whakitau le o loo whakai ai pea. Le ngata ile, tātou ka ngā soloa i tau ainga i au tōn fōi o tātou nu. Lo tātou wa aia le. Malanga na malima leo. Ia le ngata i tono si o tātou nu ia o lei tū ma lei tū le. Pālongo i le pea. Ia e le umai whakitau i o whakai ai pea. Ia e. Le aso le nei whai mai le mori maua. Tamai titi e pe. Ia
Kamiti foi le marana ki taro se fulu manoa. Ia malana pese langi. Lo uanga ngai ye fa manu watu le ni. Mea mo foi o tonu ia ta. Ye fa manu watu lo na swako pa ia. O le alofa le na o le tua tato te sula inda ta ia o le nei. E o va ia le. Na yo tato uso a malo. Ya maiso tato tofi o le o tato whiloa i ni ta ia o tato poina. Ia. Tala le ase singa ti a kono to ni masania. Na sia umor tato nu. Marta mai lava tato tomato ina. No falo. Ia e maiso le lau tele o na yo tato. A inga marta mai lava i maunga tele se moiti. A sia nisi ne ai farmai a pe ona lau sila fia pe a sotea. Pai lava se to tele o na yo tato tau a inga o tamam tina. Sai a au ri foma. Ia le o tato wa aia le anga le leo le tua. Tina ia to iwa. Ia maiso te te fono. Ma o tala ile tina ia tai aopo. Kai ri foma. Ia o manuia le alofa ma le anga le leo le tua. Ia o fōringo wa aia le nā fia ma le ori tai au nei. Tato siki la ia pi inga. Ma le whaakai le tua. Ono lana tau singa i tato nei vai tau. Ni se foi o tato nuu o to sea. I ono fuanga i ngata i Samoa. Ia tonu foi o tato atu nuu nei. Le eise tala vale o tato whaalohoina na le leo le fia. Ia tato siki le mi inga ma le whaakai le tua. Ia tala ni nara se singa ti a kono le nei tai au ma le nei aso. Ma le nei vai tau. Tātou tofi o tātou mafuta, ia whaatalo whaatu, ia manuia se upu foi o la wholwholaina, ia ua foi le whalanga mai al tātou purema, ia peo le tātou mafuta e nei tai au, ia tere le tua, ia manuia foi le tātou whalongo, ia maus tātou ai, tātou whawhenga e ma le tua ala mai tātou tofi, ia so atu le mananga vai vai, ia manuia to e teimo le nei sauringa, whaftai, Ua whaalunga ina se ufonga o le fia ma le oli le nei tai au. A oa fo i tau i vinga ma fita o le soifuanga e. Whia ngai ma lo tau soifua ma lo tātou wola. E tātou te sa ili lava i le atua. E maua ai lo tātou toa file mu ma le mawhana whana. O le a tātou o atu i luma o le atua e ala le tātou te talo. Tātou ifo ma te talo i le atua. Le atua silsili ese. Le atua o le pongai ma le mafu anga o le ola. Wa o la o fio o le alofa fua ma le alofa muti vale. O la o fio ma i le vau. O ana nafi o le aso e whaavamvau lava. O lau fio e toa atu i ai lau whanau mawhatia ma tinga inga. O walo i lau fio le ato anga o lo mato wola. O lau fio e ao na puno nou ma ifo atu i ai. Le ao o mea uma na e whaia. E o lava i le tangata. O malo, o ngangana, so se atu nuu o le lalolangi. E ao na ifo ma tāpua i la o fio le atua. E iai le neita e ao mātang o fie. Ta e ao to o file mu o la o fio e au maia
mo lau e kalesia lo atu nuu mau tangata. Whaftai ta maa. O e toi tai manuia mai le soifua mo le ola. O lau e kalesia mau tangata i le nei tai au. Ia olo mau o lunga pea le soifua i lau au auna to e ina ma le tina. O lau e kalesia o ta maa ma tina mātutua se ia o lava i se pito o whatau wa. O lau e kalesia ne. Mo watu le nawa yaso. Ke ngā solo ai o lau whanau i fe au ma ngā ruenga masani. O whatu ai ngā tausi. O mātua le whengai ma le tausinga o whanau. O whainga malo o longa. Ke ngā solo ai o lau au whainga ruenga. Whapea ta mā o lau e kalesia wafu o fuanga māti na eina. Le ati na eina o au e kalesia lau fe au ma lau ngā ruenga. Ngā ruenga sa ngā rulue ai o tangata. Whaftai le li i lau whatautainga. O i umanui ai le nawa yaso. O mātou whailo ai manuia. Whaafoi atu i lau o fio le viinga ma le whaamanu. Tama. Tā whea ngai nisi o. Ma a whea nisi o tina. Ta mai maftianga o le tino. Whata otolia i tutonu. Mota ngase whapea tutonu o aina. Moli mawina i le neitai ao lo mana lawe ai. Lo mana whaamalo lo i o lato tino. Ia o lo whea ngaifo inisi o tina o le nei e kalesia ma tongo fitinga. Palongo ina fo i le moli mau. Lo walofa mo lo wang le lei tausi. Lawe ai le soifua. Nai o mātou tina. Sa tu ina atu i o luma i talo sanga. Whea ngai fo i sta mā matua. Ma tonga fitinga o le nawa yaso. Lea lava o mātou mori mawina i le neitai au. A toa ai ma le malo sisili o e fo ina mai i au tangata ma lau e kalesia i le neitai au. E ofo lava o mātou loto le atua. Ma le nganga talitonu te le tu la fo ina lava so i mātou. E a o mai fita ma fa fita uli o le soifuanga. Whaftai lo wang le lei le nei e kalesia. Ma lona ati na eina. Lona whatinonga. Whaftai ta mai lo whesoa swani. E maise o lo ta mau ainga o e whata mau ina ai o lato a au. Ma o lato a inga. E atia e ai a inga whapea lau whe au ma lau ngā ruenga. Tau a lunga le mātou whaftai Jesu. Whao le tanga lea na e saunia. O le tongi ola ma le tongi sala. O e wha maa ngalo ai o mātou tangata angsala. O maa ngalo ai le lalo langi atoa tangata angsala i o ruma. O mātou whape atu. Tu mau i lau fio le viinga le wha manu ma le wha netanga. Nei mas uma e o i le wha wawau. Ai pa ngā lava lea lele i. E ua tele lava lo ua lofa mai.
o lau tau singa, lo lave inga o lo mato wola, mai pua ngā. Le mato tau tau, o tangata kerisiano, mato o tangata lo lotu, ia wale tusa lava mo mato wanga ma mionga i olu. A wao le tele o taimi maso, whātua nai lava lo whina ngalo pa ia. A e whaia lava o mato loto. Whaia le mea manao iai le tangata, le loto o whasa usili ma le whamau o lunga. Le le fia e whaitaua wa whiong pa ia ta iala ai lo mato wola. O mato aunga te tae te talo i o luma, ma sa ili atu i la o fio. Wa whaia lava o mato loto. Tele foi o pa fita auli, fia fianga o le lalo langi o ta inga atu iai, e ola o lau whanau. Ia o ngalo lava lau fio le atu. Se pea le tangata i o luma. O matou whale tonu ma mionga. O matou o atu whatasi o luma ma lou atu nuu ma ue kalesia. Le atu, a lofa mai. Pa ma ngalo mai le fonga o tangata. A ma ngalo mai nyo matou se ma whale tonu. A ma ngalo mai ro matou loto whamau o lunga. Tau lava o le maliu, ma le toi soi fua manu ma lo o Yesu. E ma ngalo ai i matou uma. Whaafowina o matou loto, mo matou tangata. Ia whaia i pea i matou ma ave fe au o lau o fio. Whaatino ma tā lai pea lo fina ngalo pa ia. E ala i lau tala le lei. O le te talo whamanuia. E iang le lei mai lau o fio whamanuia i lau e kale sia nei. A lofangia lau au auna. Le toia ina malitina o le pulenga. E foa ile soifua lau le lei ia i la ua. Le whenga iai ma le tausinga e ola ma le taita inga o lau pulenga nei. Ia o le whawhengainga o lau e kalesia. Ma le whalitua lofangia. O ai le malosi le tino. Whaasili le malosi i la le nganga. Taita ina i pea lau e kalesia. O lona ola whale nganga. Whaatupu tele ina pea. Le fia o houta ngata. Ngā lulue pea mo lau fio le atu. Whamanuia i lala uma o lau e kalesia. Le mafutanga ati nā. Whawhionga i ti a kono. Le au whaipese, le au talavou, ma le aonga asusa. E whamanuia lo ngāti na eina. Whaatupu tele ina lo lato fia ma le ono sai. Tele ina pea le whaatuatua ma le talitonu i lau fio. Whaatino ai me uma wale ati na eina o lau ngā nuenga. Mātou te talo le atua. Mana tua ele neita e au. Le tasi o ainga o lau e kalesia. Whengai ma whaanoa noanga. Ono o mafutanga pele o motu sia i le oti. Wha mafana whana lo wanganga i le tina i ama mao ma le whana o pele. Male ainga. Ia maise lau e kalesia nei lau auna to e ina ma le tina. Male e kalesia ato.
Iai pea lau whaamawhanwhanang siti. E ngate I lea o a inga. Whea ngai pea ma le whaanoa noa ma le whaavavau. Ono o mawhitanga pele o motusia I le oti. Mana tua fo I le mātou te talo. Se tasi o tina o lo whātou to lia pea. Wa si la fia le atua. E yasi atu lo mana wha malolo. Wha ato toina lona malosi. A le ngata I a te ia. Ai wha pea I lato uma o lo whātou to lia pea. Tonu o whale mai wha pea to tonu a inga. E sulu whai lava le tangata whātua tua I lau frua e ona le mana wha malolo. Mātou te mawai le malosi fou ma le ola fou. Wha o ngai nai pea le soifua mo lau fio. Alofa ngia fua fuanga, ma lava singa lau e kale sia nei. Awali itia e lau o fio luna ati na erika. Ma manuia I ona ainga ta itasi. O ngā luenga o ngā lulue ai e maua mai ai manuia mai lau o fio. Ati ae ai o mātou ainga. Ka pea lau e kale sia. I e whamanuia I whanau. Ana witi lo lato tupu ae. A mātou whanau tu ina atu I lau o fio lo lato wola hao o ina. Se I e whaapopoto ina. E maua so lato luma nai mo atai au. A wā se manui o a inga. E mālo le atu nuu whapea lau e kalesi. Fuanga o ngā luenga ma whiau o le neiva yaso. Le toe a mataina o onga le whanau. Awali tia mea uma e o ao lofa le atu. Mana tua fo I le mātou te talo. Le wha moe a lau pulenga o le nāma sina fo. A moe ngā lau matanga luenga ma lau e kalesia mo le nei tausanga. Mātou te talo lava le atua. Lou lava suafa ma lou mana. O lou malosi e whātaunu ina ai mea umalafa. Mana tua pēr le mātou te talo. Yo mātou wātunu pele o Samoa e le ngalo yo mātou loto manganga. Ona lau whanua ma ona ngātai whale. Maua mai ai manua e ati ae ai a inga. Wha manuia e lau fio. A manuia e ana whainga malo. Ia musu ina ona taitai. Lātou taitai ma le alofa ma le wha maoni o tangata. Mātou te talo foi. Se e wha manuia I au e kalesia. Au na to fia o valawina e tausi le ola wha le nganga o tangata. Ia foa I le malosi le tino le nganga. Maua le maua tele. Tai ai pea le ola wha le nganga o tangata walo malo e whaavavau. Le atua. Na lo whangia o tangata. O lo fia ai, fia feinu. Le aini meo no nofo ai. O lo longa ma mafui e. A whaina ai le soifua ma le ola o lau whanau. E o lo wha mativa ina. Ma sawa ina o ne pule al tangata. E a lofangia le atua a apa atua o a o lofa ma whamangia. E alu o lau tala le leile ne yaso. Ia alu ma le mana le ali i. Taimi o iluma mātou whalongolongo I se upu mai lau a fiong pa ia. Nā unga lau fio. Ia e whai ai lau au na whatau wa. E mo moli atu lau fina ngalo pa ia. Ta tala le mātou whalongo. Ia mātou whalongo ma le manino o e wheta lai mai. O le mātou te talo lea. O le mātou o lenga o ofo inatu le nganga whatuatu. Ia whai ai pēa lau lava fina ngalo.
ai aua lava so mātou whātau anau. O lou lava suafa Iesu le alii ma le whaola, wa la tuai le mātou te talo. Amen. O le vinga o le atua o le pese lua se lau lua se fulu. Lua se lau lua se fulu le pese tātou te vi ai le atua.
o le whaitawina o le tuspaia. Tātou tusi whaitau le neita e au. Utale le lei a Yesu Keriso. A wha maumawina e le evangelia mareko lo matau pe lima. A mata le whaitau mai le whai mua mua e wha ngata mai le whai pue lua se fulu. Mareko matau pe lima. Le a tātou whaitau whe lafu lafua i ai. Mai le whai mua mua e wha ngata mai le whai pue lua se fulu. Pa fonga maia inisio a fion pa ia o lo tātou oli. Wo atu I la tau I le tasi tu o le vai. Le lau ele o kitaura. Sa mau o ia I tunga mau. Ele mawhai fo I se tasi o na nono atia o ia I mai o mea lava. Sa iai pe lava o ia I tunga mau, ma maunga I le pō ma le ao. Sa alanga ma se lei o ia I te ia I maa. Ua langa mai foi o ia ma le leo tele, ua whape mai. Se au lau nā. Ia te au nei, Yesu e le alo o le atua silisilies. O te whai atu ia te oe le suafo le atua. Ia e le whati ngā mai ia te au. Fisili atu foi o ia te ia. Po ai lo ingoa. Tali mai lea o ia. Whape mai. O leke ono lo ingoa. Ua to tele I mātou. Sa iai foi le lafu pua ai tele. Ua te taa e lata ane I maunga. Na tu atu loa lea e Yesu ia te ilatou. Wo I fafo o nganga leanga. Na latou rutino lea I pua. Fea sofi fo ai lea o le lafu I le tofe I le vai. Fea atoa le lua o afe I latou. Na ma le lemo ai lea I le vai. O lato o mai fo ia Yesu, o wai loa o ia sa uli tinoina e te moni, sa iai le leke ono, o nofo I lalo o ia, o ofu foi, mo wata mai, na lato o matata wai lea. Na lato wai o ia tu lea ia te ia, ina ia maliu ese atu, ia ilo lato nu. Au Yesu o le mawhai, o fetala iatu ia te ia. Alu watu ia oe ilo nfale, ilo ainga. O ia ta watu ia te ilatou mea te tele o whai ele li ia te oe, ma lona alofa ia te oe. Ia wha manuia tele le atua.
Yana fio pa ia sa tātou whaitau ma whaalongolongo iai. Ia tu mau ia te ia le viinga, le whamanu ma le whanetanga, nei maso umai o i le whaavavau lava amene. O le launga i le suafa mamalu o le atua o le tamā, o le alo ma le anganga pa ia. Amen. Maua le tātou matua mai le whaiukua iwa. Mai le tusia mareko tāupu e lima lea sa tātou whaitau ma whalongolongo iai. Ua whesili atu foi o ia i ate ia, po ai lo ingoa. O tali mai lea o ia, ua whape mai, o leke ono lo ingoa, a wae to tele i matou. Then Jesus asked him, "What is your name?" "My name is Legion," he replied, "for we are many." O le manatu au tū filifilia o le nei aso sā. I taimi o tau i vinga, e vala uina i tātou a Yesu i o tātou ingoa. I taimi o tau i vinga, e vala uina i tātou a Yesu i o tātou ingoa. Jesus calls us by name in times of struggle. E se foile ma eu ma tāua, manatu au tū o le nei aso sā, pe ona whātūlanga ina, e le tusi whaitawasu. Ua sila fia i tātou e lo tātou ali o Yesu, i o tātou ingoa. What a precious thought and theme given to us this morning. Jesus knows us by our names. E leo i tātou o se fuainu mela, e leo se whailonga, e leo na o se tasi se whasolonga o mea. O tātou lava o ona tangata, o nā te sila fia o tātou ingoa. We are not a number, not a symbol, not just one in a series. We belong to him. We are his people and he knows our names. Amuia la tātou. Wa lava tau vivinga o le soifuanga, ke ngai mo tātou tangata. Wa sila fia Yesu o tātou tinga. Lona lava mana e whaasao loto ina ai tātou mai puapuanga. Blessed are we. Whatever life struggles we face, Jesus knows our pain. His own power to free us from suffering. E foi tau lea sa tātou whaitau ma whalongolongo iai. O le evangelia mareko. Lo whailoa mai ai le mana ma le pule au le atua. Lona mana e whatau uina ai lana ngāruenga whaola. E le ma whaia te ngata o ne whaia. Ma lana pule ia satani ma le olanga o te moni. O le tala o le tau i vinga. A le tangata ua ulu tinoina e le anganga le anga. A o se vainga ua whaalia ai le malosi. O le whaasao lotoina i Yesu o le tangata. Ua ulu tinoina e te moni. Mai sa mau o ia i tunga mau. Le fete na i matu la fono a iutaia ma langona whaal tangata. Mo tangata iutaia lava ia. Tali tonu o tunga mau o se nofuanga le mama. Tūlanga lea sa le whatanga ina ai tangata iutaia. E pai atu i tino. Tangata ua ulu tino ina e te moni. Tangata sa ia te ia le malosi uinga esi.
Sa whaapua ngā tia e te moni. Ma whaatau ma oi lon tino I maa. Sa ia te ia le amio le pulea. Aino ua tau nu atu Yesu I le tasi tu o le vai. I le lau ele ta ua o katara. Ma liu ese mai le vaa. Ia alu atu le nei tangata I tunga mai tunga mau. Whaafta iai le li o Yesu. Whetalai atu leo Yesu le te moni. Wa ulu tino ina le tangata. Alu ia oi fafo. I le tangata. Oe nā le nganga le hanga. Kai a langa le te moni. Male leo tele. Se ala una ia te au nei Yesu e. Le alo le atua silsiliesi. O te whai atu ia te oe le suafo le atua. Ia e le whati ngā mai ia te. O le isi whaupunga. O le alanga al te moni. Yesu e. Le alo le atua silsiliesi. Se asa umea le anga ua whai ia te oe. O te ai o iatu le suafo le atua. Awa e te whati ngā ia te. Tali lea te moni. Whatununga Yesu. Ao se au wala lea na la tau mawhai ai. E te atu le ngā ruenga Yesu. Ao le nganga le anga lea. O lo tau tala. E leo le tangata wa ulu tino ina. Whai loa mai ai e le mana o le te moni e aluese. Mai le tangata. O tuo nei me uma. O loo iai le talitununga whaleanga nuo I utaia anu mua. Whapea iai lo malosi whaleanganga I lunga o seisi tangata. Pea whai e te iloa o lato I ngotonu. Ai o le mafuanga le nā. Vala awai a nganga le anga ia Yesu. Na tau atoa lon suafa. Yesu e. Le alo le atua silsides. Peita. Sila fia le leia Yesu. Le whamoe moe o satani. E le o le tau o le mamaru o Yesu. E o le tau mawhainga satani e pulea Yesu. Le mea lea o la tau wala au ia Yesu. Fōlinga e moni. E le sa o la tau loto. Tumu I le pepelo. Lea mio lea satani. Tau mawhai e whaleanga. Se mea o mātango fie. Se tangata o talitonu I le li. Ai o lo whai loa mai ai fo I e sili atu. Ona I loa e satani mana au le whasino manga moni o Yesu. Na I loa tai lotu I utaia. Ia e leo se whatua tua ia Yesu. Fe sili leo Yesu. Nei ia ili matua o le nei asusa. O ai lo ingoa. O ai lo ingoa. A tonu na fe sili Yesu mo le ingoa. Na ia tato I loa ai le tūlanga atoa o le whawhita auli leo. A ua sila fia le leia Yesu. Sa whaatumulia le nei tangata I le tele o te moni. Ne ua lato tali mai o leke ono. Lo ingoa. To tele I mato. Ne winga o le upu leke ono. O se vaenga to tele. O whao ngā e whasino I le vaenga to tele o te moni. O le tau mawhainga e whawhewhe Yesu. I se nume le tele. O le memoni. E le tā ua ia Yesu. O lato ingoa. O se vaenga tele o te moni.
I taia leo na le fina ngalo Yesu. Awa e sili atu lona mana na I lo I lato. Lato ai oile ai. Na wina atu I lato I pua. E a wina I mato I pua a mato te urutino ai. Ule manato te moni e tu mau ai pea lo lato malosi I pua. Fatanga lea Yesu. O ifo iai. O I fafo malitangata. O lato urutino I pua. Ma o atu ai lava I le tofe I le vai ma le lemo ai. Whailonga. Whailonga o le tangata. E fia I asa tani. E o iai fita ma whaingita. E o lava I le maliu ma le oti. Wa whaalia le mea sa fina ngalo ai Yesu ia I loa e tangata uma le wha moe moenga. O nei te moni. Mana na o e wha umatia le tangata na whaia e le atu. Ai wha atu mawina pea lo lato malos. O whailo mai e le nei tala. E le ma whai e satani. O se tasi meo na ave sea I tātou ma le mana wha malo lo o le atua. E ala ia Yesu te isu. O le tū whange e tia o le tala. E tangata lea sa ulu tino ina e te moni. Ua sa loto. A ua le fialu ese ma Yesu. O lona manao e whaatasi pea ma Yesu. Iaso uma. Pei tai. E ese le awala na finangalo ai Yesu mo ia. Tō fia Yesu le nei tangata o whaamalo loina. E a vea ma ave whiau. O le alofa muti vale o le atua I nu ese. Ia alu mua I lona fale. Ma tau atu I lona ainga mea te tele ua whaia Yesu mo ia. Ma le alofa tele o Yesu ia te ia. Whapea lea o na whai. O I te ka poli. Tala I mea te tele ua whaia Yesu ia te ia. Te ka poli o ai e se fulu e li tu se sae. Le vai o Kalilaia. O le usta ia le nei tangata o le finangalo o Yesu. Ta lai atu lana ngalu e malelei. Ma vea matala ua ofo ai tangata uma. Tala fia. Tala winga esi. O le ingoa mata ina lea o le tangata. Na ulu tino ina le ti apolo. E pipi pea ia te ia. I le umi e ola ai. Na o le a vea ma se la unga tu mau. I so se mea e alu iai. O le ola ta wivi. Ma sa ili. Le li o Yesu. E whae ina. A inga o le atua. Le kalesia ma le atu nuu. Le whenga iai o I tātou ma whaafita uli. Ma tau I vinga o le soifuanga. O le isi lea vaenga o le whainga malanga o le kerusiana. O nisi o taimi. Whainga tau na tātou malama lama. Pe ai se ae tutupu ai nei pua ngā I ai tātou. O le upu moni. O sila fia e le atua me Whao ngā e le atua. O tātou pua ngā I a tātou lata atili atuai I a te ia.
o ngā fo i le atua, o tātou puapua ngā e whaatupu tele ina ai, o tātou whaatuatua. Le mea lea te tau ai il te ngata tauivi, o na sa ili, te talo, ana pongi i le atua. A wae le ai lava so tātou malosi. Le ai lava so tātou poto, e whesa ngai ai ma lui tau o le nei soifua. E maisi o tau mawhainga sa tani mana au. Ua nao Yesu e tātou te manu ma loa. Tā ua ia Yesu, o tātou wola ta ua ngaina. Sila tātou. O le ola e tasi o whata ua ia Yesu. Ngā fio ai i lei tu o le vai o Kalilaia. Nā te whasa o loto, ma toe whaafou lana tangata ua nuti momoia. Ua tau ao ngā ina, o ia e tālai. Na ngā luenga le lei, a Yesu na whaia moi. Ia whape nā ina fo i lauso i fu. Sio u fo i ola mo Yesu. A wae o mai le tuaso mo le taimi o le atua. Ia vala au e Yesu o tātou ingoa. O loo ia vala wina o tātou tangata fo. I le ola e whaubau. Amen. Le a tātou vi atu i le atua. I le pese se lau valus fu ma le wha. Se lau valus fu ma le wha le pese.
Ua ka oko I riwa vaal le aku moor ka iau. Al whaasula a wal whaafonga anga le langi. Le fior kolkas pa I o le akua. E on fi kai kunga le sunga kofi le ngai ka iau. Sau kami e wako sa mako wham kalanga. Ai au inga o kapula langar ka e kala e ki o le so. Ma o kai ar koa ka vai a wā o e sa moa. O le au e mamala. Mai au kupu. A fio mai e. A fio mai wharkua mkausi. Kai ngange alom wha ngau. Ngā wapa ia sau o eru ngā kala ngā apoa. A fio mai foi. Au au ngapa ia are akua. E wako e wha malo man wha whakai. Wa o le sa moa la vaia. E o loe le sa kuri mga ka ngau. Se whare sa se malu malu e ulwhare. E au upo masangi. E lele alkoloa e maa ule vai. Ai wako e wha whakai kele o ko wa whare e kena fau. O kia whio mai ma kako ka poe whakasi. Kako ke sula le alofa o le kua. Kali whai kauro ko so I fua. Ia malo mako wala. Lele fo e mamalu le aiko le awa le sua ko le sunga le koe inga. Ai lau mo le piai ma le whai kua e a toris ko o whaiongo. Fio lau fionga sui kai fonga man lau lau. So mai sunga ia wao. Fionga kia kongo ma whakanga ki ngā. Pa ia sa o ngā ka au ngari unua. O pa ia mauru ngai mo pu ka au ma le aso alvi ina ia fo I le kua. Ia wha pere ia mapuange ia le. I fo e le pange le ko o pe upu e whai. Ai gan kai. Ai se ia o liu. A wai whain kāna si kai kunga lele o pea. Ole kala. Sapolo ai. Kangaloa I o kaukai o mai ngā o. O e asila ave ave la o makangi. Ai a whai ko ke mawar kai. Ngā ualengi se winga ia ka whasia. Ai a seu ia ka singa. Lele o e seu ia ka singa le lupe o kai au. Lau mangu sa whakiri. Ma lau ia fo I sa sisi. Ia lele o mai au ka riuka. A warfa funga angar kapua inga pionga ieri kai. Au fiong pa ia le kua. Whasenga kula o ngiwa e karkar furu. Uolongo wharupe oro maali e whafonga. Mali mako whalongolongo. Se au ka au o nge aso. Ni ka ua mali maka ngō fie. O le soifua ka uivi o ka ngaka. Kala le lei. Ia mali ali o nge lanolangi. Leo ka umai ai le aso ngā mangu malo I aso. Mangu malo fui ngā iau ngako mangu malo ai. Whawhikai ka penga. Upo e whai kau kai makaparpala. Malo le sisi. Se mako whamkalanga. Ia lofa le kua. Ia wangi whafunga ko uru le ala lo lua soifua kino. Ma maungi whala efu mangi kua ka whalu. Ia mau per soifua maroloinga. Whai maroloinga I whi au maruenga pionga kofi ma wala au ingai lo lua soifua. Sau se kaimi whau mako sa mako whamkalanga.
ia e whapea le karsanga, pa ia o lau fia, ka ko mapuang e whale pe a maea saunginga, ka whai kua ngai whakasi mar kofi nge kai au, e sunga i whawhenga i ngai a Salatielu Faletufuga, ia mar whaikua, ia leava mar whaloalo, whawhai. Ja, ka kongo le ale ko fasilia se leo, nga o saunga aku whinga ki a kongai kai, ku sai whamlinga i asu mal whamoi moe. A le ale kulai, o kanga masangi lawal kako e kalesia, o lawinga kako foai, pe kako masangi e lea sa ma lea sa. Ai le lawinga kako foai o senge, o nisi foi o foai, po la fonga foi sa whao o mai lau ni tai au, o le
laulau fongo ai mako ki kalo fakasi le ku ko kas pa ia wa ia lava e pule famangianga ave le vai mal fakavaa fai ma fonga lafu fai ma sui suaku fonga kai fongo malu lau fongo ia mais foi komite foi e fa leo ko ile nganga fia ma nganga faf kai kele malu kako ikalesia mais pa il kako fia kako inga lokul ngai kai ia wa kako foi ko lima foi neta ia ave leo ka winga lofo le kua me umo foi ko fanga nga ina ko sea a wal ko mga ku le ku man galuenga e fa penga on ka uia ku langi a lofo le ku ko fa ku aku wa pa email official ko vo a ma ka ko ka po inga ma e foi ka ko tona inga ya o yele fono mal practice a ko vo pe a ma e ku langa le so ya o se kala ku le ku sai ma ka ko fa ngi aso ma ngue kele la sunga tofi fa pe foi fa tua ma ngue ka ko ma ko fa lenga ma ngue ka ko inga loku soifua. O te manatu leo wa tutai no umanaia le sao le talo le lei. E pea na folau ai le sunga le tofi le nei tai au. Mo le sila fio le sunga ia Faletufuga Salatielu. O lona faletua leo lo alala mai luma i nei o unsai Faletufuga. O i la ua o lo o fai mata mama tinai le ngā luenga o le whaalinga. O le, I'm sorry, o le matungo fio le tua. Leito tonu le li o le tātu pulenga. A o ila ua foi o te waloa ia le pulenga Las Vegas. O lewa o tau whaafonga matatu whaalongo i lona manino. Ua watu se anga tonu au se anganga o le whaafutai i lau sunga le tofi. Sau noanga le tamata i taifono. Ia o le a wha umatu i whenese matu tala. A o ana whaamanuianga fono whaapiri atu ma le vai. Ia sanga whaatupu peni mausitele. Ia awale lo soifua tau tua i le tua. O te fsilingia lava po ia ise ainga o sale ke ono i tonu le fale. Do we have anybody from this family o sale ke ono? Le tioa a whamai le ali i ona so. Sale, no nofo i nei. Aua le mamoia i o tau mātala. Nofo i le tatalo, tā pua i mai le whaiva le wanga i atu. Ma e ale ngā luenga le ali i le maunga fo i mai, fo mai la ua fo wa mamoe. There's times in life where we drop our guards down and we invite la inga leo sale ke ono i tonu o tātou whale. Sa ili fo I whafo le au sale ke ono, but it's within our own community and our homes. It's within your household, your families. Le meos fa ia mai oe le fili. O le upo le nei tai au, remain guarded, people. Remain guarded. Just like how Jesus pleaded to his disciples. Stay prayed up. Because we don't know the day, the time. Eos fa ia I tātou le fili mana au. Whaftai mo le whamanatu tā ua. That's what I got out of today. We don't know what door this Lekeono family, the devil family, enters our lives. Aure tua lalo te pena. Le wa tātou folau, wa ngai le tātou sa, I le vaiaso pupua ngā. E leo toi mamao, o na whamanatuina le tau mai o le ali I lea. For what? Awana faus faia Roma, faus faia le maloma tangata manu uma. Ila aingo sale ke ono. O le na tutai lava ave matu inu satau. For our sake. Alofa ngia le tua le nei vaiasu. Le na wala lo miatu le pultini. I lona ta iala te le ngā luenga la awhia ngai ma le kalesia. A maea le tātou mafutanga ma le tofi. Whaamuri mai maa. O le asao lau pama, o le asao na taita ia le aonga sa. O le asolunu, o le alo faiva le mafutanga tina. O le astofi Monday, Thursday, o le mafutanga tama. O le asfalele, o le mafutanga tupulanga. Atoa I ma le astonai. Yeah, we have something. But on Sunday morning, it's going to be the community, the village. That is our Holy Week. Leo te wala watuai ma lo wanganga whaaloalo on sai mai.
a mai ele tātou mafutanga ma le tofi mga luenga whaatasapati ia wa umono tala no atu le fionga le teitei fono. On Saturday Kalesia, we have to depart and take another trip down to San Diego. Whaile fono ale komiti o le autua ina le mtanga luenga ia o tae au ma le so lua tue mafo I mai. Sila ane le so lua le fiafi. O le tātou whainga lotu ma ainga. Ma mao ma tutele mai tutaulangi ma lato uma. O le ono I le fiafi e whai mai nei le tātou whanua. Le lotu le ainga o le sifaleile. Ia le tūlā le nāwa le lomi atu le tātou putini. O ana toi sauninga le fionga le ti akono o le astonai. I le iwa I le tae o lono winga ma lo lole ngā luenga le au leo leo. O nei folanga ia mo le nei vai tau, ai mesio le nei vai asu sa. Ia on sai mai. Nā ua avatu le whaeilo ma le anganga whaangetia lau whaipese o lo langona fo ilea. Ai ta pena mo le malio le tātou I Kalesia. O lea, maupapale o nusai. E le whaingofie. Ngai e le whaingofie fo ilea le sātauro. O lena mawailo soifua ma mawailo wola. Ia soifua maloloina lau sunga le. Whengainga. Vane au I lo sunga le te waloa le tātou pulenga. A o se tu wala lo mau I le wharatua ia on sai. A o lua whengai ai ma le nai tua le tovine le tino le tātou pulenga. Ia anga le leile tua I lua whaiva. Le mamalue o tau a inga. Mamalue o le tāpua inga. Afe mai. Please. Na ole paui, alanga, ia mamatu vala au whaaloalo. Ai a ngai atu I whele e leo iein tangata. O lea, le maua le nei awano whaaro, tātou mafuta ai ma le sunga le tofi ma lon whartua. Leo te vala au whaaloalo atu pēna sau noaina le teitei fono. Mapu maia. O le ase whonga tau mafu o ta pēna po tima lātou, tātou a ai whaatasi ai, ia ma mafuta fia ai. Leo le tue vala au atu lea ma le anganga whaaloalo. Whaamanuia, masanga whaamanuia le tua, I tau langa I fia wa o tau sauina. O le ngata I tangata ese lo o maupe ma o tau, ia a ole, whaamoe moe le Kalesio le Etena fau. Ai mesi le tātou taringa māloi le nei tai au, au le a wha umatu stale, whele wha aftai foi la ingati akono, le tinai atu oiva ma le whanau, a wale, mātungo fiema le la le lei, o le whale o le tua le nei tai au. Manuia lau sunga le tofi, ai maua pēr le ola, sifua. a tātou whai u le tālo whamanuia. O mai a le mātou ngā ruenga I le nei tai au. Fo I atu le viinga I lau fio le atu. Le a mātou tu ua. Tui loina I mātou uma. Sa mo uma ma le lalolangi ato. Le lo manuia ma lau file mu le atua lo mātou ta mā. Le lofa silsili ese o Yesu ke wiso le alii ma le whaola. Ma le whamanuia lo wanganga pa ia. Nei maso uma e o I le whavavau lava. Amen.